presents The Chronicles of Ush Baby live in Benin City, Yadadi 19, the Wanted Tour Edition. Wait, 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 wait. DJ, wait. DJ, wait. Ush Baby. Chairman, wait first. Mona, wait first. Come dey crack joke, ma pick this money, abeg. Chairman, wait, make dem pick am finish, then you go spray me. This 500 wey dey here na interior design. One, I no go argue say this thing o, say this thing. One girl dey ask me for up, say, "Do you like a girl with nose ring?" Na your nose I wan knack. Wetin concern me and your nose? I was there for you when you were staying in one room. You go tell me whether na you pay the rent. Say, no go dey give me money o. No be the one you go come tell me say you made me who I am. If I go make money, me I go break your papa heart o, me I no. Benin, how una dey? Benin, how una dey? No man. I dey tell one guy, the guy say, "I wan go perform." The guy dey tell me, "Best of luck." I say, "Which one be best of luck? Me wey dem don pay. Wetin concern me and your luck? Na before dem pay me, you go tell me best of luck. I don get luck like this." No man. I too like Benin. Una confidence no be here o. Hotel where I stay before I go the hotel where I dey stay. Wetin make me leave that hotel? Their AC dey leak. Na im I call reception. "Una AC dey leak o." The girl say, "Okay," im dey come. I think say im wan come resolve am. Im reach my room, off the AC dey go. Na im I go the reception. I tell you say AC dey leak, you dey off am. He say, "Ah, when I off am, the leakage no stop." Na me come dey reply say e stop. Wait o, I no understand. Wetin be this thing? No be this thing wey dey comot fire? Na him, abi? No be this thing burn person egg for Lagos? The guy go stand, say, "Benin, make some noise." Dem just on am. The egg dey smell hot dog, hot dog. I dey tell you, Benin, no reason am o. Two comedians, after they perform for here, they go outside, go dey complain to one police officer there, say, "Guy, you dey thief my material. You dey thief my material. You dey thief my..." Fight start. But Benin police come come, say, "Wetin dey happen? You, this boy, this boy, and this boy. Wetin happen?" This comedian come say, "This boy here thief my material." This one say, "Na lie, na him thief my..." Police come say, "Oya, give me the material, ma hold am first." If una no laugh, that one concern una, dem don pay me. Joke wey I crack for upstairs wey dem laugh, una wan come dey do this. Abi the ticket money dey vex una? Una no go whine me, I funny for upstairs o. Ma just go my upstairs, go dey crack my joke jeje. So, Ush Baby, I no understand the plan here o. The 500 wey you leave here na trap. You think say if dem spray me, I no go know my own? E go shock you. Normal. So I dey hear say Benin get big boys. Una no vex. Why una dey talk am like that? Fine boy. And you know the worst part? Una sabi go Italy, eh? Benin and Italy, five and six. Una go come get accent, but the boy no go comot. I just gave birth to a baby boy. Ewe. Look your neighbor, say, "Abeg, get out." The life no hard o. Life no hard o, na people wicked o. Tell your neighbor like that, say, "Life no hard. Na people wicked." I dey tell you. So ma just crack this one because you know say comedians now, the strategy wey dem don dey use, if dem don crack joke, crack joke, dem no come get joke again, dem go say, "Thank you very much, that's my time." You get time, come perform. Which one be that's your time? You wey we give 30 minutes. I dey tell you. But me, dem don pay me, so I don't really have time that much. DJ, if my time reach, play, make I get out. Break me in between. Make I comot. Hush Baby go dey regret now. So I tell you, make you no give this idiot balance. I no tell you. Because you know say anytime I can comot. So make I crack actual joke. You say? You say, why you sit down for woman back on her lap? See this boy o. You wear cardi. You say, you know where I dey stay? Me wey get speed. They almost beat me because of OGB, that boy wey dey do culty so. I go Benin o. Na I think say dem dey hail me o. Na me I dey accept. Ah, Curtis, you wan collect? I say, boss, Now when the guy dey ask me, like, he need response. Normally, they go just say, "You wan collect?" If I say, "Boss," they go go. "You wan collect?" Hey, senior. He say, "I dey ask you." I say, "Wetin you talk?" He say, "I say you wan collect." I say, "Boss, well done." He say, "See, come back here. I dey ask you question. You wan collect?" Na me, no be me be OGB o, no be me dey talk say you wan collect. My own na abeg get out o, no be me o. Una no go cover me. Senior man wey everybody dey do dread, that one get skodo, come pack one small hair like Jet Li. Dey ask me whether I wan collect. Abeg o. That lady there na usher. Hush Baby, I know say you get packaging, but I no understand. That lady there na usher. Please wave your hand for Jesus, man. You be usher? Who choose that costume? If you see how they dey gossip you for there, all those women, no be this joke dey make them laugh o, na you. As I crack that joke wey no funny, the girl just look. E no really funny, na. Omo, Hush Baby, that one no follow for premium o. You give girl beret, come give am white beard, but no dey whine us o. But that 3K wey hide for that beard, I see am o. Search that beard o. What's your name, fine girl? You no get confidence. And then go outside say that guy not too funny. Ordinary, what's your name? No, no. Precious. People wey dey laugh, they can talk. Precious. He say, Hush Baby, na me go next year. They no go sponsor you. I dey insult your sponsors. E no concern me. They don pay. No man. He say, na small chops they give them. Wait. Hush Baby, they go don dey gossip you. We pay 1.5, chop small chops. Wait. You know this thing, eh? Mona no vex as I be talk rubbish o. Na like 2 days later, you go dey regret. All these people wey spray 500, you don dey do them like make dem come pick am back. Chairman, if I no come, ma die. I dey come. And you, I dey come. Abeg, no vex. Ma come. E follow for my time wey I dey use perform. They call me o. I never see dollars for my life. More na snap am. Senior man, what's your name, sir? Abeg, more na snap me, abeg. Thank you. That camera get lens. No go deceive Hush Baby. You don carry gimbal, I think say you dey professional. Boss, God bless you, man. Thank you so much. Thank you very much. That's my time o. The Chronicles of Hush Baby live in Benin City. Yadadi 19, the Wanted Tour Edition.